Hello, Bawipa Jesuh Khrih nih dawt tukmi fale hna, dam in nan um hna maw? Tuzarh zong HBA Online Church School cawnnak in nan kut kan in tlaih hna. Cawnnak kan luh hlan ah khan zeidah kan tuah tawn kha? Si, thla kan cam hmasat tawn la mei? Thla kan cam tik khan zeitin kan um tawn kha? Kan kutte kan sih, kan mit kan chin te, kha si cun kan tuah cang hna ma? Tuah cang te, kha si cun thla cam hna usih. Thla kan cam lai. Bawipa, nangmah nih na kan dawt tuk i Church School cawn khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Tuni zong na bia kan cawng ṭhan cang lai. Kan nunnak taktak in kan fian khawh nakhnga ding caah kan bawm ko. Na kan dawt tuk caah kan i lawm tuk tiah na sinah lunglawmhnak biachim buin Khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kha tu cu bia kan hal ta hna lai maw? Fale nannih thlan ah khin nan kal bal ma? Um, nan kal bal te, kan kal bal hna. Cun thlan ah thilrang aa hrukmi pawl khi va hmu hna law zeitindah na um hnga? Aw, a cheukhat cu kan tli le te, a cheukhat cu kan ṭih tuk lai ti ko aw. Okay, si cun na dawt ngaimi na pa, na nu, na u tibantuk pakhatkhat hei thi sehlaw thlan i na va kal tikah rak tho ṭhan sehlaw zeitindah na um hnga? Um, na hmuhka ti kha cu na lau kho men te, na ṭih kho men. Ya a thi cangmi cu a nun khawh hnga ti khin na ti khawh men. Cun a cheukhat cu kan i lawm kho ti ko aw. I a thi cangmi kan dawtmi hna kha ai an nung ṭhan ti kan hmuh bak ah khan cun aa lawm tukmi zong kan um kho te. Kha si cun tuni cu Jesuh a kawlmi Mary timi kong kan cawng hna lai maw? I Mary nih khan a dawtmi Jesuh thlan i a va kal ah Jesuh a thawh a hmuhnak kong kha kan cawng hna lai maw? Mah kan cawnmi nih aa tinhmi cu Mary Magdalene bantukin khan Pathian a kawl i a duhmi kan si khawh nakhnga ding caah khan a si. Kha sicun fale atu cu cinken awk Baibal caang kan rak zoh hna lai maw? Kei nih ka rel lai i nannih nih ka hnu in ka zul u maw? Kuatkhatnak Korin dal 15 caang linak. Cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah a ṭial rih bantukin an vui i nithumnak ni ah thawhter a si. Kha si ahcun mah na kan zulhmi Baibal cacang te hi zoh loin khan chim kho dingin nan rak chiah hna lai maw? Baibal ca kan chiahmi ah khan zeitindah kan hmuh kha? Um, Cathiang nih a chim bantukin Bawipa Jesuh Khrih cu an vui i nithumnak ni ah thawhter a sinak kong kha kan rak rel lamai aw. Kan hnulei zarh teh zeidah kan cawn kha? Oh, thla na lawng timi kong kan cawng te nan thiam khawh ning cu i kan hnulei zarh ah kan cawnmi cu Bawipa Jesuh Khrih a thawh ṭhannak cu thlan a lawnnak in khan kan hmuh khawh i Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak nih a tei lo i a tho ṭhanmi Pathian taktak a si timi kha kan rak zoh hna ti. Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan lio taktak kha a hmumi kha an um lo. Asinain Bawipa Jesuh Khrih kha a tho ṭhan taktak ko tiah zeitindah kan chim khawh ti si ahcun Mary Magdalene sinah siseh, zultu dang hna sinah siseh Bawipa Jesuh Khrih kha aa lang i Mary Magdalene sinah cun zultu dang hna sinah khan Bawipa Jesuh Khrih nih khan aa lang i a chawnhbiaknak hna in khan Bawipa Jesuh Khrih cu a tho ṭhan taktak ko timi kha kan hmuh khawh. Hi tuni ah cun kan zoh hnga dingmi cu Jesuh a kawlmi Mary timi kong kha si i Mary sinah Jesuh Khrih aa langhnak kong ti kha kan zoh hna lai maw? Mary Magdalene kha zarhpini zingka te ah khan Bawipa Jesuh Khrih a dawt tukmi thlan ah khan a va kal i Mary cu thlan leng ah khan a dir i a ṭap. I a ṭah pah khan a vung kun i thlan chung kha a vun bih. I mah tikah khan thilrang in aa thuammi vanmi pahnih bak kha a hmuh ko hna cu. I Jesuh ruak a umnak ah khan pakhat a lu lei ah, pakhat a ke lei ah ting khan an rak ṭhu. Khan vanmi nih an halmi cu zeicahdah na ṭah len ko tiah an hal i anih nih khan ka bawipa kha an kalpi i khuazei i an chiah kha ka hngal lo tiah a leh hna. Cu bia a chim dih bak khan a hnulei ah aa mer i Jesuh a dir ko kha a hmuh. A nain khan Jesuh a si ti awk kha a hngal lo. Cucun Bawipa Jesuh Khrih cu a thi cang ti khan a lung chungah a um cu. I Jesuh nih cun, "Zeicahdah na ṭah len ko? Ahodah na kawl?" ti khan a hal. I Mary nih khan, Dum cawngtu pa kha a si rua tiah a ruah i, Bawipa, nangmah nih na lak a si ahcun na chiahnak kha ka chim tuah, ka va kal lai i ka va lak lai, tiah a ti. I Jesuh nih cun, Mary, tiah a vun ti i amah leiah cun a vun i mer i Hebru holh in khan Mary nih khan, Rabboni, tiah a ti. I Rabboni timi a sullam cu saya tinak kha a si. Cun Mary nih khan Bawipa Jesuh Khrih ke kha a khuk aa bil le a tlaih. Cu tikah Jesuh nih cun, "Ka tlai peng hlah, ka Pa sinah ka kir rih lo. Ka unau pawl sinah khan va kal law ka Pa sinah khan ka kal lai," a ti tiah va chim hna ti khan a ti. Hika zawn ah Bawipa Jesuh Khrih nih ka unau a timi pawl cu amah a zultu pawl kha an si mu. Amah chuahpimi unau kha an si lo. Cu bia a theih hnu ah cun Mary cu a ngaih a chia ti lo, a thin zong a phang ti lo. A ruang cu Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak nih a tei lo i a tho ṭhan cang timi a hmuh tikah khan aa lawm tuk. I a zultu hna kha mah Bawipa Jesuh Khrih cu a tho ṭhan cang timi thawngṭha va chim awkah khan zing ni ceu lakah cun a tli i lawmhnak in a khat. Jesuh cu a nung, ka hmuh ko, Jesuh cu a nung tabak in khan a au chih i lawm tein khan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak nih a tei lo i a thawhṭhannak kong va chimh dingah khan a kal. Kha hi tuanbia kan hmuh khawhmi cu Mary Magdalene nih khan Jesuh Khrih kha a dawtnak kha a langhternak cu a thlan ah khan a va kalnak kha a si. Fale nannih tah Bawipa Jesuh Khrih nan daw ma? Nan dawt tuk ve te. I Mary Magdalene zong nih khan a dawt tuk i thlan chungah Bawipa Jesuh Khrih a hmuh lo tik khan a ngaihchia i a kawl timi kha kan hmuh lamai. A kawl tikah khan a hmu ma? A hmu te. Cu bantukin khan kannih zong nih khan Bawipa Jesuh Khrih kha kan thinlung dihlak in khan kan au, thla kan cam i kan kawl seh ah khan cun kan hmuh hrimhrim lai. Bawipa nih kan thlacamnak zong a kan leh lai maw? Cun Jesuh cu an rak chim cia bantuk in khan ti profet hna nih Bible nih a chim bantuk in khan thihnak in khan a tho ṭhan i a nung ṭhan timi kha tuni tuanbia kan cawnmi khan kan hmuh khawh. I Jesuh cu Pathian Fapa taktak kha a si. Zeiruang ti si cun a thi i a thawh ṭhan hnu ah khan minung tampi nih an hmuh timi kha kan hmuh khawhmi a si. Kha si cun fale Jesuh a thawh ṭhannak kong kha Mary nih khan zeidah tuah kha? Amah te lawng nih thei ning tiah aa chiah ma? Aa chiah lo lamai aw. Bawipa Jesuh Khrih nih a fial ning in khan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak nih a tei lo i a tho ṭhan cang, vancung ah a Pa sinah a kal cang lai timi thawngṭha va chim awkah khan a va kal i a va tli timi kha kan hmuh khawh lamai aw. Cu bantukin khan kannih zong kha Mary bantukin khan Bawipa Jesuh Khrih kong kha midang sinah khan kan chim ve hna lai. Kan hawinu kan hawipa sinah, kan pi le kan pu, kan nu le kan pa sinah khan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan dawtnak, vailam cungah a thi i cun an vui i thihnak nih a tei lo i a tho ṭhanmi Pathian taktak a sinak kong kha midang sinah chim khawh kan i zuam ve hna lai maw? Kha sicun fale tu cu thlacamnak kan ngei ta hna lai maw? Thlacam lai ah khan kan khuk te bil hna usih. Kan kut te sih hna usih. Kan tuah cang ma? Kan tuah cang te. Kha si cun mah thlacamnak te hi kan hnu in nan ka zulh lai maw? Bawipa, Mary Magdalene bantukin nangmah an kawl i na thawhṭhannak thawngṭha a chim khomi le na caah mi ṭhahnem ka si khawh ve nak lai ka bawm ko. Bawipa Jesuh Khrih min in thla ka cam. Amen. Kha si ahcun atu cu kan cawnmi chungin khan zeitluk in dah kan i cinken timi kha biahalnak pawl kha kan rak zoh hna lai maw? I pakhatnak ah kan tuah hnga dingmi cu a palh le a hmaan kha si. Kha si cun question pakhatnak kan zoh hna lai. Mary cu innleng ah cun a dir i a ṭap ti. Kha Mary kha innleng a dir i a ṭap ti. A hmaan maw a palh? Si, a palh ti nan thiam khawh ning cu i Mary cu khoika dah dir kha? Inn leng ah si loin thlan leng ah a dir ti. Kha si cun biahalnak pahnihnak Mary nih thlan chungah thilrang in aa thuammi vanmi pahnih a hmuh hna ti. A hmaan maw hmaan lo? Si, a hmaan ti ko. Nan thiam khawh ning cu kha si cun biahalnak pathumnak vanmi pahnih hna cu Jesuh ruak a rak umnak ah khan pakhat a lu lei ah pakhat a ke lei ah an ṭhu ti. Kha ka dawt le a hmaan maw a palh? Um, a hmaan le mei aw, nan thiam khawh ning. Kha si cun biahalnak palinak Jesuh nih cun Mary cu zeicahdah na ṭah len ko, ahodah na kawl tiah a hal ti. Kha a hmaan maw a palh? Si, a palh ti. Nan thiam khawh ning cu zeicahdah na ṭah len ko tiah a haltu hna cu Jesuh Khrih si loin khan vanmi pawl kha an si ti. Kha si cun biahalnak panganak Mary cu Jesuh a zultu hna kha thawngṭha va chim awkah zing niceu lakah cun a tli ti. Kha ka dawt le a hmaan maw a palh? Si, a hmaan. Lamai aw, kha si cun tu cu biahalnak dang kan rak zoh cang hna la maw? Atu kan zoh hnga dingmi cu a tanglei i a lawnnak caah aa tlakmi biafang thim hna tiah a ti. A hringmi chungah ummi biafang pawl kha a tanglei a lawnnak ah khan kan rak thim hna lai. Kha pakhatnak, Mary cu bia a chim dih ah a hnu aa mer i a dir ko kha a hmuh te. Aho a dir ko kha a hmuh? Si, Jesuh a dir ko kha a hmuh te. Pakhatnak i a lawnnak ah aa tlakmi biafang cu Jesuh te si lai maw? Kha pahnihnak, Mary nih ka kha an kalpi i khuazei i an chiah ka hngal lo tiah a leh hna ti. Ahodah an kalpi khan ti kha? Ti, ka bawipa kha an kalpi i khuazei i an chiah ka hngal lo tiah a ti. Ti nan thiam khawh ning kha pahnihnak cu bawipa ti si lai maw? Kha pathumnak Rabboni a sullam cu tinak a si tiah a ti. Kha Rabboni sullam cu zeiti si kha fale? Si, saya tinak a si ti nan thiam khawh ning cu kha pathumnak i a lawnnak caah tlakmi biafang cu saya ti si ti. Kha palinak Jesuh nih ka unau pawl a ti hna tikah khan unau pawl si loin amah zultu thlarau lei a unau vialte kha a ti duhnak a si tiah a ti. Tuk unau pawl dah an si lo tiah kan ti kha. Si, pumsa in a unau pawl kha an ti lo te, thlarau lei unau pawl kha a chim duhnak kha a si. Nan thiam khawh ning cu palinak cu pumsa ti si lai maw? A si cun panganak kulat cu lawmhnak in a khat i Jesuh cu a nung, ka hmuh ko, Jesuh cu a nung tiah a au te. Ahodah Bawipa Jesuh Khrih cu a nung tiah a au kha? Si Mary te ko Mary se panganak i aa lawnnak caah aa tlakmi biafang cu Mary ti si lai. Fale nan thiam khawh ning kha si cun tu cu a dang biahalnak pawl kan zoh ta hna lai maw? Hika kan tuah hnga dingmi cu a tanglei biahalnak le bialehnak hna kha kan pehtonh hna lai maw? Zeidah aa tlakmi a si timi kha ti. Kha pakhatnak kan zoh hna lai. Mary Magdalene nih thlan a vun bih ah khan mi zeidah a hmuh hna ti. Mi zeidah hmuh hna kha? Number sinak ti ko thilrang in aa thuammi vanmi pahnih kha a hmuh hna ti. Nan thiam ning sicun pakhatnak le number sinak ti kha kan pehtonh khawh. Pahnihnak Mary Magdalene nih Jesuh cu khuazei ah dah a hmuh ti. Khuazei dah hmuh kha? Si, a hnulei aa mer ah khan Jesuh a hmuh lamai aw. Kha se cun number i nak hi number pahnihnak he kan pehtonh khawh. Kha se cun pathumnak Mary Magdalene nih Jesuh ruak a hmu ti lo tikah zeitindah a ruah? Zeitindah a ruah kha? Si nambat nak ti ko an lak i an thuh tiah a ruah lamai aw. Kha si cun nambat pathumnak le nambat nak te kha kan pehtonh khawh. Kha si cun palinak Mary Magdalene nih Jesuh a hmuh cun zeitindah a tuah? Zeitindah tuah kha? Um, Rabboni tiah a auh lamai aw. Kha si cun number D nak Rabboni timi kha number 4 nak he khan kan pehtonh khawh. Kha si cun panganak kannih ngakchia nih ahodah kan kawl awk a si? Kannih nih tah ahodah kan kawl ve awk a si fale? Um, Jesuh kan kawl awk a si ve te. Kha si cun number 5 le number B nak ti kha kan rak pehtonh khawh. Kha fale nan thiam khawh hna ning caw. E, tuni kan cawnmi te kha kan philh hna lai lo maw? Kha tuni ah tlangpi in kan cawnmi cu Jesuh a kawltu Mary kong kha si. Mary nih Jesuh a kawl tikah hmu ma? A hmuh lamai aw. Bawipa Jesuh Khrih kha a hmuh tikah khan Bawipa Jesuh Khrih nih a thawhṭhannak kong thawngṭha kha midang va chim hna tiah a ti tikah khan a chimh hna lamai aw. Cu bantukin kannih zong kha Mary bantukin Jesuh a thawhṭhannak kong kha midang sinah va chim ve ding si lai maw? E Jesuh Khrih cu Pathian taktak a si ko ti a langhnak cu a thawhṭhannak ah hin a si. I Jesuh cu Pathian taktak a si ko timi kha kan hawile sinah, kan chungkhar hna sinah khan kan chim kan phuan hna lai maw? Fale kan tuah kho lai maw? Si kan tuah khawh hna lai ti. Ya ticun Bawipa Jesuh Khrih nih a kan dawt tuk i a kan dawtnak kong thawngṭha a kan dawt tuk caah kanmah ai ah vailam cungah a thi i cun thihnak nih a tei lo i a thawhṭhannak kong kha midang kan chimh ve ding kha kan rian a si maw? Kha si cun tuzarh kan cawnmi cu mah vial a si lai maw? Hmaizarh ah khan kan i tong ṭhan te hna lai maw? Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh.